Abana barenga kuwa bwate. Nkianda. Lakini bali gukwa bande oyo maere na kwetega igeti miaka 12. Mumuro omutangani. Na kibali gukutwere sango. Paka bakatigara babiri. Bakatigara babiri. Kurukianda. Na cheri tu bikamuita. Agachure ba nyomba. Bikamuita bikamuna kwa mogongo. Batalere ba moyo. Batalere ba moyo. Batalere ba ekende. Batalere ba moyo. Nyasaye nanjete omoyo bukurwa. Nyasaye nanjete omoyo bukurwa. Nyasaye nanjete omoyo bukurwa. Nyasaye nanjete omoyo bukurwa. Era nabali bakolera. Bakolera. Era nabali bakolera. Chitakana. Era nabali bakolera. Abarwaire. Era nabali bakolera. Abatakana. Chitakana. Chomurigereria Obosongo Vibes Network kakabonere botambe egasiane no gotare binyoro ekeretwete ekero mubaso barete ekerere botuko nekerere mubaso ina ere gasiane mwangere buna bagusi na ende nabonde dedicated koyekora ekiagera bantu bari bakuboringa kaka kigose no inche gasiane buna bono ekenyoreke na chamanya kiogiro kitutu chache south omuntu naro karasegete oigwete ngakango na konyo umuntu lakini muntu yago konyatamo manyite egasiane kaka no gotena setaracha omokonyi no yogo konywa inche nabere gatigatia na atareke nyorobu na agaiga na koretera chi story bunechi abana baitumbare bari isiko yense babuga ngakango ebintu ebinaro sibono gakikango na konya muntu nero chandegete omuntu ukoborogo konya bono kinaretire story bune nabotanga kaka yaja bono na nyore iriana inche nyasaye tikanseseni na harura mabati atatu. That is why I'm here. So I bridge the gap between the needy and those helping. Kotuachira sekenyoro kya Nyakiogiro. Nyakiogiro igere nsemo ya Kitutu Chache South county ya Kisii. Embura ya ature. Embura agetwete lakini akere embura ya ature egiteri gotanga nganto akore mirimo. Actually gusi asenare buna baono Bosongo embura ya atu kurusa 11 kya mambi. Paka yacha gusira chinsa iga saa 1 gitu kwa saa 2 na liya kanyikira abana bachire skuru lakini simina hake rukuru ekenyoreke yangosa muntu ngakire simiondenga kaka inchubuno ure igo omongina nara embure kugwe enyomba ya erire pi look at that house rore nyomba eri kurwari omongina nara enyomba kugwera na imokera gekekyo actually nje nganje tukobeka chibuti I didn't even prepare kubogori chibuti na acha buna nare you can see na acha buna nare ekarango jase buna nganje tukobogori chibuti but nilitoka tu nikakuja asinge ncho yake nche gonge tureneti ngaki konyo muntu kare moyo konyo muntu komuroche na bora asire kyo nyorenge nyombe yagure to chake waiting aka mabo no nyengenda ri mapema ma onye nkoraki mongino gabwa to mugano mokongu abana abantu bamenyete buya emiaka yaerire umugako no muntu bwate mirimo lakini muna saitani yari agachaka mutaburi kurwa sobo iko bwense agatigo mongino oyo abana baje bakure abange mono tari oyomo tari babere tari batatu tari bane tari batano abana bo mucyoyo bakure omongino oyo otumekere kibese nyagitari nebintu binde paka bono saitani akamutika se conditioning abuneyiga ndagete tura ikororo totegerero mugano yetunga nga kyumuganure ekere twajo tegereire kurwabu keri tura nyare gukonya buna bagusi na batokubwaterana erinde ritororenga how do we restore the hope of this mama matekara abana baye bakure or lose hope because eretango ori yogotebanga yaya nyarebe na chari kwemeremo nyarebe na cha some nyarebe na cha hope bune iteyo ere it's totally a shattered hope yani tabuga tigenta gotebanga gakirende tikabona gukya ekinkeyo ere nothing abantu boka batigarete the hope is us intwe abatore moyo so togenda oro totegerere erinde ritugumugano yenga kyore kuraba bagusinturu guidelines singa ngakitogokora
Mwancho morigereria finally twaikire mumongino yoiga na tumire tuchibicha chiaye ne video akurira agotebanga gaki nkonye enyomba yoka iga nkonye ngotwerunde embure gotugusi bari muri gusi mumanyete embure gotugusi ne embure nyinge kweli in fact buna bono mambia embura ya akirense embure ndito koruchinsa 11 paka bono iga oise korase tu atariri kori gocha ama tobe yo gokumia bono rende na bensere no turi no mongi na iga bwa tomugano bwo gokumia omugano bwa mabera abagusiba minto ntagete turayo tegerera toigunga inkikere ali stoko nyara gokonya buna botambe togokonya na botogokonya ali stranya ari kurambari okoboko na batuko beka kiriege kigito tubwa torare gose ntomokonya biyoro mongina biyande sana biyande meri nyanduko makuri kenyure kene gikurugwe nyakeogiro nyakiogiro nyakiogiro skuru obi twarero ronsa moina primary aigangi tutu chache sauti okay enyomba ndo chibwaga chitane nene sana lakini yakure lakini ngakiyo twere sango mugano bono nabona akitabu yabiya tuli no mugakone buya pi bono abana batonyorete buya nari konyora buya bwa tabwete mugakone bono wigete usirete bono nabana abumuna nabanyorete nabo basirete abandi bono abana antirete mbabere abamura bono mbabwati bakonye bundi abana mbarenga kuwabwata nkianda lakini bali gukwa abandi oyo maere nakwetega igete emyaka 12 mumuro omutangani nakibali gutwere sango paka bagatigara babiri bagatigara babiri kurukianda mbakwete bandi babamuna bakurwa uko ni manyate bono oyere na igeti myaka 12 oyo manene bona ababandi babiri barabu nabo bari buya lakini mbabwati nkirinde yogo nkonya mbabwati nabo bansunjete igorinde oko bambabwati bona nanki nabo nkirete munankirete igansinyire nkigego nkonya rindi nakingo sabalinde kaki mutago nkonye timugati namunende naboro chenyumba munerega nabo nkweringa ni migo naende naboka igo bono rinde nabonde igo rinde mugakagasirete nabantigete igo nchandigete uruchi ngurambe urankonye gaki urankonye indate korosiri nyumba nonye ibego ngubasaba gaki onye gaki oyunyureteke gaki monkonye gaki mumbwati sigaki amabiruka mumbwati si inchina monyorera kanyumba agakon nabera ngwire nabonko gundira imagu kitirisa cyonsi kire into ngotorire memete gaki abana bane ke rora gusinga kinya bara oyoro wankonye na bagonkonya nyasaye nera amente bingi timbwati nkirinde nahindi ire konye yaya mugakangasiya gukora nagakorire surabagi njaringe kare gose kare nariaga gite nyumbi iko kare mwamenye tubo kumubuya sana mbuya twaringe ekyagero maite myaka yo muntu kwagachi nyumba ene nabuneye okoranga naba mwamenyete buya ya twaringe na muchandonde aya twamenyete buya naende twanchaine buya no mugako ina inchitanya komgosera lakini muna era akiete nalimbwa tobo kongu naende ntanyare ngusinyu ngusinyire bona abana abande ngo bayire mwarenge nyagitari aba bale inchira bale kurwara nabo bakoirwo borweire mboyo ngaborweire mboyo rende umuntu abo bale go iko mwari ko bayire nyagitari mwakani borweire mboyo twakani borweire mboyo umwana okwa igorende nabo bayo ugatinde ko mutangani yo kabere oyo gatatu bono abale uroje asabu kianda inyarukero mboyire
lakini nero tibwati uwesende aye sechite nero tibwati kendera nkonye nere gukibwesa karangaki ngakingokora nkoroseri nyumba tabwati uweso aya bachandigite igo nandi mbulire ndengekende nkereki nandi abana abo ngai bare bona abatigarete babiri mbaya tukubanyora sai aha ai tukubanyora inyombe yerane yange omwana uyu nakwete omonyene nyasani nakwete nakwete lakini mukaye nari n'abana babiri nere igagwitakira yagwitakira tabwati kende omonyene nakwete na mata hari inyumba nero ya mumurone nere naende nakwete agati umuruki iho nyombe yenye musacha tayo ya oyure mumuro oyo ne nyasani yone neri yakuruma ate musacha sami tayo oyo ora ba tata tayo gaki ya maana nyasai tayo tayo bono kanga kikonyore ndagera endagera gose nabongo ngotema nasaba mbali bagonkonya kende na ririndi nkimono ke nyumba nere ngete sita enyumba ngete sita sana no bwata sokole mekiginga keginga nkero igo nabo kwenda kwalima chingurujere jyo kole manchiro enchiro aho chiro chitindi bobe ya kinyi gwete boya nkokorande kule mande nonye mbono konye na imukire ngangende nyagwaka tindi nchibe ngurunga tindema aya okole mande kule mande bona abana batigarete n'abakarenga se abo kianda abana batigarete babiri n'abakarenga se asabu kianda esabu abo bono bachite ko so aisaba bakwete bakabwaterero aba murabo babiri bachite skuru akeigo akake baigita akake ibana umugaka no nyori ndi asirite tinko nyora aya ngoli no nyora wantebi tinko nyora ngoli no oyo momuro minto okay nere nto gota gukwana ngana ri morende mwanchu murigereria oyo iga momuro mwabo mugakoye na bago totebia marieta naende atotebi ng'among'ino yo mochando kiabwate nari ngakitoko bwaterana asogwanje koria abantu baitu tobwate torore ngakitoko mokoya karibu ngikurugumo angoro kuricha ryongari kiraro yes oyo moka muro minto muro minto gasirete lakini alenge my stable brother mong'ino na wate shida abana bayemba someterende ndate baramokonye na inkerende una my stable brother Charles Makoria gasirete yambwate problem na lenge meno lakini nkarwara tinkonya arabana komokonya stiri gandwarete yankoenda nyakitari kilomotie nyina tangwa yambwate uri bonchante sana tindi nguru ndanyare ko karagasi egere mokonye nere buna wanuru chenere na cheri tumi bawe bikamuita agachure bago nyomba bikamuita bikamuna ko mogongo kaitaki lakini nende akarwari bwakabwena ngibiko mubuni ibage ebyo byalenge kale tali bono tende kama muno mongo tai konya ko na riba mugondo na kwa ngako na maite kolima na maite kolima lakini ndira go chogu bobe o genda nyakitari o uchi chinda tererende chikomo mekirende utwara chinguru rende okarake opo so kolima ke orenda ekonyere asingi nchabana bai batachite skuru basome banyore rende positioning yoko yikwa mbabwate problem abana no balenka bali meremo na incherende meno nalenge tena ubesa na chingona kubwati uri chimna Kenya ya bere nkongu ngaki abona toko tareso ko gwebesa chikabire chabiri chinyinge chindi chimbe so mongino na wago chondera
Mane nchire yako sesi gukora gusi no gutwirwa. Abate problem ya chest. Chest problem. Iye turuta kana bukindu. Obeiro kurwari chest yeye, none kiro mwako yarenga moyo. Lakini ndi tarabwena. Abago chugwena 1 week. Na ndukwanyara after 1 week na ndo gukora na gukora gaboniga. Lakini ndi narwarite. Asingi nchaguchi kanisa. Wone kanisa nere amasabari yago saba. Na arolinda isingi nchigende to manene. Na ndina korete nyangi. Wono nguchare kanisa. Wone kanisa ne agataba kitiganya sankonya twarolindo bokire. Twensingo tole kanisa. Wone shida gwate nyumba yayige gotwa. Na chitega nkarigereria nkaraune gotwa. Ngachikuriye njira kanyati nyako makonya because ni mbate problem. Nanji ni mbata na bana bale school. Bale primary. Ngombare ka secondary. One of them I understand because I have a problem. That's the only problem, which is troubling her, and you may go to her, nature steer, and united to navy vago, one or in the taconia, where conya with mutu. The Tigalinia Sagan was having a summer conya, Nara in Aguatamare. Asante. Pancho Morigeria Chistorin Chirechia Mariga, Naendogo Chiriga, Kwegunga. Ogochia yani igochia bachia mayanda manene ekiagera I'm trying to imagine monte especially umongina ekero gusiria abana abana okuiburo abana kianda naende basira oroche batigara babere boka. It's really sad naende nonya naso korara na bebirengerere bikunya kugwita unabono enyombe yere giga igeje eje murocha eje ne ya mumuroye lakini gasirete bunateba enyombe ndi nerere kurumata nerali enyombe ye nero ne ya mumuroyo onde nere gasirete so mongino yo tabwati monto ararigererie amatebi nga tata ntomereri bati nonya nerimo na inde enyomba buneye ekero kuyirigereria maitenseje naboko menyobo gimobuya lakini rende birecho ikagati onchore ebintu kiagera birecha atari gotaka magenderero muntu bwagachite nyombe nganaiga no muntu kare urenge buya lakini ne makweri bunatari gwa kaodi makweri bunatari gotebionde. Be in the shoes of this mother oyobono mamu mino reiga in such a condition urenkaria ngakikware gocha koigwa enyombe yenkogwere embura yatugusi buna bono mambia igo yarenge embure nyinge. In fact nyombe yeteyo I want to take you round kidogo iga nyombe ye buna nyomba buna nachika gote jugoje nyombe yokoranga ni mama alikuwa anaishi vizuri asama tukaerire ekiagara timanyite go semo inyorete TV ya timanyite go semo inyorete TV ye eri yarenge black and white emyaka eri omuntu bwate TV ye no muntu bwenyarite na indo orengo monto monene sana ige TV ye omongina nabaji kachite pakabona as a memory maana kabati yo manyete bali muaje bwate n'abantu bali muasikire in the community lakini ndabona nachika goteba enseje to komanya buna bogokia nyasaye orusirie familie ye o yani birecha o rwandirie familie ya sama kweri n'ebintu binde oyiriro mogaka oyirira abana pake family bone tigarite. As you can see actually ene mbura yatu abana igenda moni ene mbura asaya garanyu ene mbura yatu ine yendekirese gotwa today morning yagire mbura njatu mambi ene mbure gotwa buno rochega then amabati ayigora aire you can see that abe no ene metete yo iga batemete kuriye bimetegete bakabeka nyomba teria pi no nyene nke turatebe nge nyomba nera omuntu aramenye ene nyomba eragwe any time from now. Actually omwago ise gocha omwago ise gocha omonge igo kwigerie nyombe na rase tugekire korumaega just come sinari naro le tugekire korwa. Look at this look at this here sinara naro le tugekire there is no house rora abune tugekira basibete roja aige tugekire nande gen omata se nyombe ngabune gento buneke ekina kie nyomba kwani sigia kure that house is no longer there. Haya maega nyombe yeteyo ige actually ige sirire ne
You can see. Yesire ne gisiro. Esiro nera esire ende nere mo inari agasire tari. At this house is no longer there. Igo embure isiko tu embura yo muaga. Ose embure go uta. Yeah? There is no house here. Amashabiki ya kaka, I want you to put yourself in such a shoes. On tebinga, ebago tebanga konyo yo mino karoche konyo yo mino kare moyo ekera kure tariro ryo tebanga na ure sanduki ya 30,000 na ure kwerende in fact bon omongino yese gosira iga torocho ndetayo iga ondetayo ga ondetayo komokonyo lakini omongino yese gosira naboku wabantu kurwase ketenga na ure sanduki yeri bwa 50 na korire ki na tenenere chema na korire amatangare kalafu lakini omongine kararenge moyo asaraire na sebisimba byare kumuri obutuku bwatia mwanya bantu nabo toreiko lakini ngakiyarenge buya kaka ngakiyarenge buya mongino yo gaki asomoyo bugwanja kaka bantu mbwate mechando lakini kono yo nere nabwato muchando gaki ngakiyarenge buya tafadhali toriye nchera enyombeye aga bonere bwe kotigarite ajenge wenyu enyompenke enkiya enkongu enyomba noine ya mabati 28-30 kawaida muna tokuagacha ekiagera echokoni yero naboto kurusia tumubekire chokoni eyero it's necessary kawaida muna tokokora we need amabati mabati 30 as we always do wasama mabati 28 if you are in a position asokurwa mabati yenyombe I would highly appreciate na nyasaye na bako okonya we need each frame kawaida muna tokuagacha aba amashabiki anagotaka nake sabu. That is when they are able to get what I'm saying. The first phase, we need iron sheets. Anga kesabu amba tebi iga chitageka. Amabati 30. Amabati 30 times 1100. 33,000. If you can be able to give amabati as a 33,000, I will highly appreciate. Kero montabu atege tari ondabu atamabati, ondabu atege ntogete. Amabata ras moru onsi nabokuru erimo ondaru abere ondaru atatu nabali baseseniri aya nabokuru onsi tokore and then from there go and tore chief frame at least chief frame 65 iko chiko along 14 times 23 so chief frame choka chiko toira 20,930 so if you have 20,000 you can send chirinya sara wanchere lakini ndonyo tubu ati chonsi na bogotoma frame ya yemo ondatume ibere ondatume emi ondatume 50 tujenge nyumba ishe and then kurwabwo ntotagete bisikisa tutume bisikisa 45 times 150 ebine bisikisa chiba sigire 6,750 ebine bisikisa bono twanyore bisikisa na mabati you see neje frame and then ntotake mesumari tokutumeka 6 kg times 250 yokora roofing that is 1500 eyende toyebekere 10 kg times 180 that is 1800 iwanya saa gako gwanchira 1800 usimamie misumari and then from there mongino ta kunyara kwa manyomba wikaturi yaba muraba wa nyomba tobakuni cha enkeigo no ane chiri bubere isatoiga so if you can afford chibes chokoma will highly appreciate mongino taka bwate mugonda storage ko gechemete enya kabwate rori na bago totebi and we shall update alafu ntobwate chigito chindigi chiri chiko kare kwerende chindigi chiria at 2,000 shillings na batokonyora chindigi chigo isane nyombeye tojebe kama bati tome and then from there that is phase 1 ntoka netie emerangu kawaida tokobeke emerangu 4 times 4,500 18,000 Kenyan shillings in emerangu chidirisha tokobeka ibere isato 3 windows 2,500 times 3 again 7,500 yeah so if you have that we'll highly appreciate you got to akore phase 1 togo ta phase 2 ime ese birogo ebitanda na binto binde we will request elinde elio moto naroko na gonsumangi kwarata yawo mungi naroko na gondagirega nki kwate kitoko kwana
eso goitwo konaite Egoitwa nkiba go biare chusuka gocha bono iga. Eba ari gogoita. banyenyeta ma mara tuya Omoro no rorueta. Ugatirimbuka bakansa. Pole. Kai, eba bugete ngano bwate kende nyomba. gusina batimanyeti timanyeti Abagusiba minta somo yo bwogwancha. angana kwete I just came asomo yo muororo. Nyasao mubege tare moyo bunare iga. Nyasao mubekire bunare moyo. Na endekera tu amanyere mugwe bunako sesigwa gikuba keringeta getibo kendu. Enyombe yo bunego tuerwa igire enkendu kweri. So nyasare ko tokonya tomokonye asukie miaka nere igarende kare kenyora iga bana bande bekenyora ko bamuroche nabo bako na gosemia abantu mareta nengoro kuroja kaka sungura nyasaye oyi